Bismilláhir rohmánir rohím. Assalamu aláikum wa rahmatulláhi wa barakátuhu. Amerikár raza Barak Obama Bormár mazé ziyarot zaiyé. Ziyarot íbar mazé 6 gónta táikke, 6 góntar bútore Bormár raza loi Thein Sein loiyóre miting goijjé. Tói baade Aung San Suu Kyir górot zaiyóre íbar loi mulakot óiye. Bormár Rengunor yunibársitir mazé uggúa bicí zoruri tokrir goijjé. Tokrir mazé hoiyé dé, honó wajá nái Bormár musúlmanoré endilla gorí sibon. Aiyó, hóbor yían añára buzí sai. Barak Obamar ziyarot añárálla fáida óiye náki añárálla nuksan óiye? Ar ki hoiyé, ar ki hoón accíl? Myanmar naingan minglaba. Hei. I am very honored to be here at this university and to be the first President of the United States of America to visit your country. I came here because of the importance of your country. You live at the crossroads of East and South Asia. You border the most populated nations on the planet. You have a history that reaches back thousands of years and the ability to help determine the destiny of the fastest growing region of the world that cannot be reversed. And the will of the people can lift up this nation and set a great example for the world. And you will have in the United States of America a partner on that long journey. So, Jesu tin bade. Thank you. Amerikár razar ziyarot yían dui wajalla aiccé. Foóila wajá óiye dé, Amerika edde Yurópiyan dece Bormáre bicí sippé, 10-12 bosór man sippé. Kiyólla sippé dé, Bormáye Cainare edde Raciyanore ediyóre demókrasir torika mozin solibólla. 2 bosór bútore Bormár raza ibáye demókrasi ibá kobul goijjé. Kobul goríyore boóut ham ókkol soillé. Toi Amerikár raza zaiyé dé Obama hósla dibólla. Obama zaibar agottí yó Yurópiyan decór raza ókkol zaiyóre Bormár mazé, Rengunor mazé sóforot ókkol kúli felaiyé. Dui lombor wajá óiye dé, Yurópiyan dece ar Amerikaye tarár fáida sára ham nogoré. Bormár hókumote Rohingyare hodún zalar, Bormár Rohingyare mari féler, gór fúra di féler, decóttu neelai di féler. Tói baade yó tará zaiyóre ettefakot gorér, sóforot ókkol kúler, kiyólla tarár fáida ódde tólla. UN edde Human Rights e tará tokrir mazé hoódde, Rohingya manúic, Rohingyar koumoré bicí zulúm gorér, bicí zulúmor mazé asé. Tói tará íin nobáfiyóre, tará fáida sára kessú hái nomaré, fáida ódde tólla tará zaiyóre ettefak ókkol tará bekkún íin gorér. Barak Obamattu Bormá mazé nozon accíl, yían óilde añár nozoriyot. Edúggun dece, musúlman dec, Arob dec, duniyar dece, UN e, Human Rights e, zehón Bormár hókumotoré hoiyé, tuáñra Rohingyare basai rakó, Rohingyare zulúm nogoijjó, tóu Bormár hókumote nomaniyóre zulúm gorér, Bormár Rohingyare neelai der, ítara Bormár noó bóli hoór. Tóu Barak Obama zaiyé dé, yían ekkán Barak Obamaye enam diyé fanaiyé Bormár hókumotoré. Tóu Bormár hókumot yíanor mazé bicí kúci óiye, étolla 10-12 házar modorásar fuain manúic rastar mazé neeliyóre bicí dórmore istekbal goijjé, bicí tará yíanor mazé kúci óiye. Arekkán masala, añár nozoriyotor mazé Barak Obama héçe nozaibár agottú ekkán Bormár hókumotor ekkán mesej defren accíl. Mesej yíanor maáni óilde hondilla, Rohingyar masala yían tuáñra hál goró, yían fúrai félo. Tói baade añára aiccúm, tói baade zedún ittifak gorá foré añára tuáñrar loi goríyum. Héir, incáalla, ziyán óiye ógiye goi. Lákin Barak Obamattú Bormar hókumotor loi siba foribó de, ileén foijjonto Rohingyare wotoni hoiyóre mani loofán, ar zedún tarár hók asé, íin diya forefán, ar zudi yían nogoré Barak Obamaye, Barak Obamar tarikor mazé ekkán hala dak tái zaiboi, ar dimokrasi íbaye hoódde yíanor mazé ekkán hala dak óibo. Rohingya maincé dilottú ham yían ar forai nofaribó. Kiyólla hoitó saidde, Barak Obamaye Bormar hókumotoré Rohingyare fána goríbolla, Rohingyare mari felibolla, Rohingyare neelai dibolla dec yíanottú hósela diye fán óibo. Tuáñrare hóbor fúnaiyé dilam, ar hóbor yían buzáiye dilam. Lékin afsús, tamám duniyaiye añárar mosala yían buzí faijjé, sirif añára baade.